Now, then your subordinate is not required. Your subordinate is not required. They are here in the meeting. Sir, उनके बाद EHSCL का देख लेते हैं, रोड्स का। तो EHSCL का भी जनरल मैनेजर अगरतला से ज्वाइन किए हैं। तो इनका होने के बाद, the Honorable Dhalai jilani chini kaisa meeting wngkha. O meeting mainly chini je central government ni odhino je bibhinno scheme tongo, a scheme rokno twiwi tini alochona wngkha. Scheme rok implementation ni khetre kuno jaga jodi jorao samung wngya wngtongkha khe abono jemon chwng review khaikha, temoni jeta wngkha aboni sakao bo alochona, ebong tai lama theke suru khai twi, hor, current bibhinno je iye rok tongmani aboni sakao details no alochona wngkha, dirghokhan alochona wngkha, 11ta theke prai 3.5 ghonta. Joto department no phaikha aro, kajei omo to protek 3 mas theke 4 mas ontor, bosoro to waini waitham khaina nango, jeta niyom. To omo bai tini char bar, o ang piyomani pore. Kajei tini ni meeting o onek kichu er moddhe, jemon phaikha chini o area o mobile tower ni khetre ekta onek osubida tongmani. Abo central minister ni aro chithi swimani pore tabuk bibhinno jaga tower ni bagwi jemon kok wngkha, agriculture ni sakao, tarpore Dumbur twino a hilna area-o chas khainani theke suru khlai. Oro pura district ni development ni bishoye alochona.